Pāli භාෂාවෙන් කෙරෙන ධර්මානුශාසනාව. බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදු වදන් පාලි භාෂාවෙන් අදත් ඔබ වෙත ගෙන එන්නේ අපගේ කල්යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද පපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha Jayanti ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් අංගුත්තර නිකාය පළමු වන පොත් වහන්සේ. තික නිපාතය, භරණ්ඩු වර්ගය, පළවෙනි සූත්‍රය. භරණ්ඩු වග්ගෝ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā kusinārāyaṃ viharati baliharaṇe vanasaṇḍe. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Idha bhikkhave bhikkhu aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati. Tamenaṃ gahapati vā gahapatiputto vā upasaṅkamitvā svātanāya bhattena nimanteti. Ākaṅkhamāno bhikkhave bhikkhu adhivāseti. So tassā rattiyā accayena pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaraṃ ādāya yena tassa gahapatissa vā gahapatiputtassa vā nivesanaṃ tenupasaṅkamati. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdati. Tamenaṃ so gahapati vā gahapatiputto vā paṇītena khādanīyena bhojanīyena sahatthā santappeti sampavāreti. Tassa evaṃ hoti. Sādhu vata māyaṃ gahapati, sādhu vata māyaṃ gahapati vā gahapatiputto vā paṇītena khādanīyena bhojanīyena sahatthā santappeti sampavāretīti. Evampissa hoti. Aho vata māyaṃ gahapati vā gahapatiputto vā āyatimpi evarūpena paṇītena khādanīyena bhojanīyena sahatthā santappeyya sampavāreyyāti. So taṃ piṇḍapātaṃ gathito muccito ajjhāpanno anādīnavadassāvī anissaraṇapañño paribhuñjati. So tattha kāmavitakkampi vitakketi, vyāpādavitakkampi vitakketi, vihiṃsāvitakkampi vitakketi. Evarūpassāhaṃ bhikkhave bhikkhuno dinnaṃ na mahapphalanti vadāmi. Taṃ kissa hetu? Pamatto bhikkhave bhikkhu viharati. Idha pana bhikkhave bhikkhu aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati. Tamenaṃ gahapati vā gahapatiputto vā upasaṅkamitvā svātanāya bhattena nimanteti. Ākaṅkhamāno bhikkhave bhikkhu adhivāseti. So tassā rattiyā accayena pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaraṃ ādāya yena tassa gahapatissa vā gahapatiputtassa vā nivesanaṃ tenupasaṅkamati. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdati. Tamenaṃ so gahapati vā gahapatiputto vā paṇītena khādanīyena bhojanīyena sahatthā santappeti sampavāreti. Tassa na evaṃ hoti. Sādhu vata māyaṃ gahapati vā gahapatiputto vā Paṇītena khādanīyena bhojanīyena sahatthā saṃtappeti sampavāretīti. Evampi sa na hoti. Aho vata māyaṃ gahapati vā gahapatiputto vā āyatipimpi evarūpena paṇītena khādanīyena bhojanīyena sahatthā saṃtappeyya sampavāreyyāti. So taṃ piṇḍapātaṃ agaṭṭhito amucchito anajjhāpanno ādīnavadassāvī nissaraṇapañño paribhuñjati. So tattha nekkhammavitakkhampi vitakketi, avyāpādavitakkhampi vitakketi, avihiṃsāvitakkhampi vitakketi. Evarūpassāhaṃ bhikkhave bhikkhuno dinnaṃ mahapphalaṃti vadāmi. Taṃ kissa hetu? Appamatto hi bhikkhave bhikkhu viharatīti. Appamatto hi bhikkhave bhikkhu viharatīti. දෙවන සූත්‍රය. Yassaṃ bhikkhave disāyaṃ bhikkhū bhaṇḍanajātā kalahajātā vivādāpannā aññamaññaṃ mukhasatthīhi vitudantā viharanti. Manasikātumpi me esā bhikkhave disā na phāsu hoti, pageva gantuṃ, niṭṭhametta gacchāmi, addhā te āyasmanto tayo dhamme pajaheṃsu, tayo dhamme bahulamakansu. Katame tayo dhamme pajaheṃsu? Nekkhammavitakkam, avyāpādavitakkam, avihiṃsāvitakkam. Ime tayo dhamme pajaheṃsu. Katame tayo dhamme bahulamakansu? Kāmavitakkam, vyāpādavitakkam, vihiṃsāvitakkam. Ime tayo dhamme bahulamakansu. Yassaṃ bhikkhave disāyaṃ bhikkhū bhaṇḍanajātā kalahajātā vivādāpannā aññamaññaṃ mukhasatthīhi vitudantā viharanti. Manasikātumpi me esā bhikkhave disā na phāsu hoti, pageva gantuṃ, niṭṭhametta gacchāmi, addhā te āyasmanto ime tayo dhamme pajaheṃsu, ime tayo dhamme bahulamakansu. Yassaṃ bhikkhave disāyaṃ bhikkhū samaggā sammodamānā abhivadamānā khīrodakībhūtā aññamaññaṃ piyacakkhuhi sampassantā viharanti. Gantumpi me esā bhikkhave disā phāsu hoti, pageva manasikātuṃ, niṭṭhametta gacchāmi, addhā te āyasmanto tayo dhamme pajaheṃsu, tayo dhamme bahulamakansu. Katame tayo dhamme pajaheṃsu? Kāmavitakkam, vyāpādavitakkam, vihiṃsāvitakkam. Ime tayo dhamme pajaheṃsu. Katame tayo dhamme bahulamakansu? Nekkhammavitakkam, avyāpādavitakkam, avihiṃsāvitakkam. Ime tayo dhamme bahulamakansu. Yassaṃ bhikkhave disāyaṃ bhikkhū samaggā sammodamānā abhivadamānā khīrodakībhūtā aññamaññaṃ piyacakkhuhi sampassantā viharanti. Gantumpi me esā bhikkhave disā phāsu hoti, pageva manasikātuṃ, niṭṭhametta gacchāmi, addhā te āyasmanto ime tayo dhamme pajaheṃsu, ime tayo dhamme bahulamakansuti. තුන්වන සූත්‍රය. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Vesāliyaṃ viharati Gotamakecetiye. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Abhiññāyāhaṃ bhikkhave dhammaṃ desemi, no anabhiññāya. Sanidānāhaṃ bhikkhave dhammaṃ desemi, no anidānaṃ. Sappāṭihāriyāhaṃ bhikkhave dhammaṃ desemi, no appāṭihāriyaṃ. Tassa mayhaṃ bhikkhave abhiññāya dhammaṃ desetu, no anabhiññāya. Sanidānaṃ dhammaṃ desetu, no anidānaṃ. Sappāṭihāriyaṃ dhammaṃ desetu, no appāṭihāriyaṃ. Karaṇīyo ovādo, karaṇīyā anusāsanī. Alañca pana vo bhikkhave tuṭṭhiyā, alaṃ attamanatāya, alaṃ somanassāya, sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno saṅghoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne sahassī lokadhātu akampitāti. හතරවන සූත්‍රය. Ekaṃ samayaṃ bhagavā kosalesu cārikaṃ caramāno yena Kapilavatthū tadavasari. Assosi kho mahānāmo sakko bhagavā kira Kapilavathuṃ anuppattoti. Atha kho mahānāmo sakko yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho mahānāmaṃ sakkaṃ bhagavā etadavoca: Gaccha mahānāma Kapilavatthusmiṃ tathārūpaṃ āvasathaṃ jāna, yathajja mayaṃ ekarattiṃ vihareyyāmāti. Evaṃ bhanteti kho mahānāmo sakko bhagavato paṭissutvā Kapilavathuṃ pavisivā kevalakappaṃ Kapilavathuṃ anvāhinḍanto na addasa Kapilavatthusmiṃ tathārūpaṃ āvasathaṃ yattha bhagavā ekarattiṃ vihareyya. Atha kho mahānāmo sakko yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Natthi bhante Kapilavatthusmiṃ tathārūpo āvasatho yathajja bhagavā ekarattiṃ vihareyya. Ayaṃ bhante bharaṇḍukālāmo bhagavato purāṇasabrahmacārī. Tassajja bhagavā assa me ekarattiṃ viharatūti. Gaccha mahānāma santharaṃ paññāpehīti. Evaṃ bhanteti kho mahānāmo sakko bhagavato paṭissutvā yena bharaṇḍussa kālāmassa assamo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā santharaṃ paññāpetvā udakaṃ ṭhapetvā pādānaṃ dhovanāya yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Santhato bhante santharo, santhato bhante santharo. Udakaṃ ṭhapitaṃ pādānaṃ dhovanāya. Yassa dāni bhante bhagavā kālaṃ maññatīti. Atha kho bhagavā yena bharaṇḍussa kālāmassa assamo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā pāde pakkhālesi. Atha kho mahānāmassa sakkassa etadahosi: Akālo kho ajja bhagavantaṃ payirupāsituṃ. Kilanto bhagavā, svedānāhaṃ bhagavantaṃ payirupāsissāmīti bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkāmi. Atha kho mahānāmo sakko tassā rattiyā accayena yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho mahānāmaṃ sakkaṃ bhagavā etadavoca: Tayo kho me mahānāma sattāro santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Tayo kho me mahānāma sattāro santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame tayo? Idha mahānāma ekacco satthā kāmānaṃ pariññaṃ paññāpeti, na rūpānaṃ pariññaṃ paññāpeti, na vedanānaṃ pariññaṃ paññāpeti. Idha pana mahānāma ekacco satthā kāmānaṃ ceva pariññaṃ paññāpeti, rūpānañca pariññaṃ paññāpeti, na vedanānaṃ pariññaṃ paññāpeti. Idha pana mahānāma ekacco satthā kāmānañca pariññaṃ paññāpeti, rūpānañca pariññaṃ paññāpeti. Idha pana mahānāma ekacco satthā kāmānañca pariññaṃ paññāpeti, rūpānañca pariññaṃ paññāpeti, vedanānañca pariññaṃ paññāpeti. Ime kho mahānāma tayo cattāro santo saṃvijjamāno lokasmiṃ. Imesaṃ mahānāma tiṇṇaṃ cattāraṇaṃ ekaniṭṭhā udāhu putuniṭṭhāti. Evaṃ vutte bharaṇḍukālāmo mahānāmaṃ sakkaṃ etadavoca: Ekāti mahānāma vadehīti. Evaṃ vutte bhagavā mahānāmaṃ sakkaṃ etadavoca: Nānāti mahānāma vadehīti. Dutiyampi tatiyampi kho bharaṇḍukālāmo mahānāmaṃ sakkaṃ etadavoca: Ekāti mahānāma vadehīti. Tatiyampi kho bhagavā mahānāmaṃ sakkaṃ etadavoca: Nānāti mahānāma vadehīti. Atha kho bharaṇḍussa kālāmassa etadahosi: Mahesakkassa vatamhi mahānāmassa sakkassa sammukhā samaṇena gotamena yāva tatiyakaṃ apasādituṃ. Yannūnāhaṃ kapilavatthumhā pakkhameyyanti. Atha kho bharaṇḍukālāmo kapilavatthumhā pakkāmi. Yaṃ kapilavatthumhā pakkāmi, tathā pakkanto va ahosi, na puna pacchāgacchantīti. පස්වන සූත්‍රය. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho hatthako devaputto abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsitvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavato purato ṭhassāmīti osīdati ceva saṃsīdati ca. Na sakkoti saṇṭhātuṃ. Seyyathāpi nāma sappiṃ vā telaṃ vā vālikāya āsittaṃ osīdati saṃsīdati na saṇṭhāti. Evameva hatthako devaputto bhagavato purato ṭhassāmīti osīdati ceva saṃsīdati ca. Na sakkoti saṇṭhātuṃ. Atha kho bhagavā hatthakaṃ devaputtaṃ etadavoca: Oḷārikaṃ hatthaka attabhāvaṃ abhinimmiṇāhīti. Oḷārikaṃ hatthaka attabhāvaṃ abhinimmiṇāhīti. Evaṃ bhanteti kho hatthako devaputto bhagavato paṭissutvā oḷārikaṃ attabhāvaṃ abhinimmiṇitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho hatthakaṃ devaputtaṃ bhagavā etadavoca: Ye te hatthaka dhammā pubbe manussabhūtassa pavattino ahesuṃ, api nu te te dhammā etarahi pavattinoti. Ye te hatthaka dhammā pubbe manussabhūtassa pavattino ahesuṃ, api nu te te dhammā etarahi pavattinoti. Ye ca me bhante dhammā pubbe manussabhūtassa pavattino ahesuṃ, te ca me dhammā etarahi pavattino. Ye ca me bhante dhammā pubbe manussabhūtassa nappavattino ahesuṃ, te ca me dhammā etarahi pavattino. Seyyathāpi bhante bhagavā etarahi yākinnū viharati bhikkhūhi bhikkhunīhi upāsakehi upāsikāhi rājūhi rājamahāmattehi tittiyehi tittiyasāvakehi. Evameva kho ahaṃ bhante ākinnū viharāmi devaputtehi. Dūratopi bhante devaputto āgacchanti, hatthakassa devaputtassa santike dhammaṃ sossāmīti. Dūratopi bhante devaputtā āgacchanti, hatthakassa devaputtassa santike dhammaṃ sossāmāti. Tiṇṇāhaṃ bhante dhammānaṃ atīto appaṭivāno kālakato. Katamesaṃ tiṇṇaṃ bhagavato ahaṃ bhante dassanassa atīto appaṭivāno kālakato? Saddhammassavanassāhaṃ bhante atīto appaṭivāno kālakato. Saṅghassāhaṃ bhante upaṭṭhānassa atīto appaṭivāno kālakato. Imesaṃ kho ahaṃ bhante tiṇṇaṃ dhammānaṃ atīto appaṭivāno kālakatoti. Nāhaṃ bhagavato dassanassa diṭṭhimajjhagā kudācanaṃ, saṅghassa upaṭṭhānassa saddhammassavanassa ca. Addhi sīle sikkhamāno saddhammassavane rato, tiṇṇaṃ dhammānamatīto hatthako avihaṅgatoti. හයවෙනි සූත්‍රය, බාරාණසී නිදානං. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane Migadāye. Atha kho bhagavā pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya Bārāṇasiṃ piṇḍāyapāvisi. Addasā kho bhagavā Goyogapilakkhasmiṃ piṇḍāya caramāno aññataraṃ bhikkhuṃ rittāsaṃ bāhirāsaṃ muṭṭhassatiṃ asampajānaṃ asamāhitaṃ vibhantacittaṃ pākatindriyaṃ disvā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Bhikkhu bhikkhu, mā kho tvaṃ attānaṃ kaṭuviyamakaasi. Taṃ vata bhikkhu kaṭuviyakataṃ attānaṃ āmagandhe avassutaṃ makkhikā nānupattissanti, nanvāssavissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjatīti. Bhikkhu bhikkhu, mā kho tvaṃ attānaṃ kaṭuviyamakaasi. Taṃ vata bhikkhu kaṭuviyakataṃ attānaṃ āmagandhe avassutaṃ makkhikā nānupattissanti, nanvāssavissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjatīti. Atha kho so bhikkhu bhagavato iminā ovādena ovadito saṃvegamāpādi. Atha kho bhagavā Bārāṇasiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchā bhattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto bhikkhū āmantesi: Idāhaṃ bhikkhave pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya Bārāṇasiṃ piṇḍāya pāvisiṃ. Addasaṃ kho ahaṃ bhikkhave Goyogapilakkhasmiṃ piṇḍāya caramāno aññataraṃ bhikkhuṃ rittāsaṃ bāhirāsaṃ muṭṭhassatiṃ asampajānaṃ asamāhitaṃ vibhantacittaṃ pākatindriyaṃ disvā taṃ bhikkhuṃ etadavocaṃ: Bhikkhu bhikkhu, mā kho tvaṃ attānaṃ kaṭuviyamakaasi. Taṃ vata bhikkhu kaṭuviyakataṃ attānaṃ āmagandhe avassutaṃ makkhikā nānupattissanti, nanvāssavissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjatīti. Atha kho bhikkhave so bhikkhu mayā iminā ovādena ovadito saṃvegamāpādīti. Evaṃ vutte aññataro bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca: Kiṃ nu kho bhante kaṭuviyaṃ, ko āmagandho, kā makkhikāti. Abhijjhā kho bhikkhu kaṭuviyaṃ, vyāpādo āmagandho, pāpakā akusalā vitakkā makkhikā. Taṃ vata bhikkhu kaṭuviyakataṃ attānaṃ āmagandhe avassutaṃ, makkhikā nānupattissanti, nanvāssavissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjatīti. Aguttaṃ cakkhusotasmiṃ indriyesu asaṃvuttaṃ, makkhikā anupatissanti saṅkappā rāganissitā. Kaṭuviyakato bhikkhu āmagandhe avassuto, ārakā hoti nibbānā vighatasseva bhāgavā. Gāme vā yadi vā raññe aladdhā samamattano, pareti bālo dummedho makkhikāhi purakkhato. Ye ca sīlena sampannā paññāyūpasame ratā, upasantā sukhaṃ senti nāsayitvāna makkhikāti. හත්වන සූත්‍රය, සාවත්ථි නිදානං. Atha kho āyasmā Anuruddho peyyālaṃ bhagavantaṃ etadavoca: Idāhaṃ bhante dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena yebhuyyena passāmi mātugāmaṃ kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjamānaṃ. Katīhi nu kho bhante dhammehi samannāgato mātugāmo kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ uppajjatīti? Tīhi kho Anuruddha dhammehi samannāgato mātugāmo kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Katamehi tīhi? Idha Anuruddha mātugāmo pubbaṇhasamayaṃ maccherlamalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ajjhāvasati. Majjhantikaṃ samayaṃ issāpariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ajjhāvasati. Sāyaṇhasamayaṃ kāmarāgapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ajjhāvasati. Imehi kho Anuruddha tīhi dhammehi samannāgato mātugāmo kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjatīti. අටවන සූත්‍රය. Atha kho āyasmā Anuruddho yenāyasmā Sāriputto tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmatā Sāriputtena saddhiṃ sammodi. Sammodaniyaṃ kathaṃ sārāṇiyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Anuruddho āyasmantaṃ Sāriputtaṃ etadavoca: Idāhaṃ āvuso Sāriputta dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena sahassaṃ lokaṃ olokemi. Āraddhaṃ kho pana me viriyaṃ asallīnaṃ, upaṭṭhitā sati apammuṭṭhā, passaddho kāyo asāraddho, samāhitaṃ cittaṃ ekaggaṃ. Atha ca pana me na anupādāya āsavehi cittaṃ vimuccatīti. Atha ca pana me na anupādāya āsavehi cittaṃ vimuccatīti. Yaṃ kho te āvuso Anuruddha evaṃ hoti: Evāhaṃ dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena sahassaṃ lokaṃ olokemīti, Idaṃ te mānasmi. Yampi te āvuso Anuruddha evaṃ hoti. Āraddhaṃ kho pana me viriyaṃ asallīnaṃ upaṭṭhitā sati apammuṭṭhā. Passaddho kāyo asāraddho samāhitaṃ cittaṃ ekagganti. Idaṃ te uddhaccasmi. Yampi te āvuso Anuruddha evaṃ hoti. Atha ca pana me na anupādāya āsavehi cittaṃ vimuccatīti. Idaṃ te kukkuccasmi. Sādhu athāyasmā Anuruddho ime tayo dhamme pahāya ime tayo dhamme amanasikartvā amatāya dhātuyā cittaṃ upasaṃharatūti. Atha kho āyasmā Anuruddho aparena samayena ime tayo dhamme pahāya ime tayo dhamme amanasikartvā amatāya dhātuyā cittaṃ upasaṃhari. Atha kho āyasmā Anuruddho eko vūpakaṭṭho appamatto ātāpī pahitatto viharanto na cirasseva yassatthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajanti. Tadanuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihāsi. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti abhaññāsi. Aññataro ca panāyasmā Anuruddho arahataṃ ahosīti. නවවෙනි සූත්‍රය. Tīṇimāni bhikkhave paṭiccchannāni vahanti no vivaṭāni. Katamāni tīṇi? Mātugāmo bhikkhave paṭicchanno vahati no vivaṭo. Brāhmaṇānaṃ bhikkhave mantā paṭicchannā vahanti no vivaṭā. Micchādiṭṭhi bhikkhave paṭicchannā vahati no vivaṭā. Imāni kho bhikkhave tīṇi paṭicchannāni vahanti. Imāni kho bhikkhave tīṇi paṭicchannāni vahanti no vivaṭāni. Tīṇimāni bhikkhave vivaṭāni virocanti no paṭicchannāni. Katamāni tīṇi? Chandamaṇḍalaṃ bhikkhave vivaṭaṃ virocati no paṭichannaṃ. Suriyamaṇḍalaṃ bhikkhave vivaṭaṃ virocati. Suriyamaṇḍalaṃ bhikkhave vivaṭaṃ virocati no paṭichannaṃ. Chandamaṇḍalaṃ bhikkhave vivaṭaṃ virocati no paṭichannaṃ. Suriyamaṇḍalaṃ bhikkhave vivaṭaṃ virocati no paṭichannaṃ. Tathāgatappavedito dhammavinayo bhikkhave vivaṭo virocati no paṭichanno. Imāni kho bhikkhave tīṇi vivaṭāni virocanti no paṭichannānīti. ධාවන සූත්‍රය. Tayo me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame tayo? Pāsāṇalekūpamo puggalo, paṭhavilekūpamo puggalo, udakalekūpamo puggalo. Katamo ca bhikkhave pāsāṇalekūpamo puggalo? Idha bhikkhave ekacco puggalo abhinnaṃ kujjati. So ca kvassa kodho dīgharattaṃ anuseti. Seyyathāpi bhikkhave pāsāṇe lekhā na khippaṃ lujjati, vātena vā udakena vā, ciraṭṭhitiko hoti. Evameva kho bhikkhave idhekacco puggalo abhinnaṃ kujjati. So ca kvassa kodho dīgharattaṃ anuseti. Ayaṃ vuccati bhikkhave pāsāṇalekūpamo puggalo. Katamo ca bhikkhave paṭhavilekūpamo puggalo? Idha bhikkhave ekacco puggalo abhinnaṃ kujjati. So ca kvassa kodho na dīgharattaṃ anuseti. Seyyathāpi bhikkhave paṭhaviyaṃ lekhā khippaṃ lujjati, vātena vā udakena vā, na ciraṭṭhitiko hoti. Evameva kho bhikkhave idhekacco puggalo abhinnaṃ kujjati. So ca kassa kodho na dīgharattaṃ anuseti. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, paṭhavilekūpamo puggalo. Katamo ca, bhikkhave, udakalekhūpamo puggalo? Idha, bhikkhave, ekacco puggalo āgālhenapi vuccamāno, pharusenapi vuccamāno, amanāpenapi vuccamāno, sandīyati ceva saṃsandati ceva sammodati ceva. Seyyathāpi, bhikkhave, udake lekhā khippaṃ eva paṭhavi gacchati, na ciraṭṭhitikā hoti. Evameva kho, bhikkhave, idhekacco puggalo āgālhenapi vuccamāno, pharusenapi vuccamāno, amanāpenapi vuccamāno, sandīyati ceva saṃsandati ceva sammodati ceva. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, udakalekhūpamo puggalo. Ime kho, bhikkhave, tayo puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Bharaṇḍu vaggo tatiyo. Sādhu, sādhu, sādhu. අදත් බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථ මාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදු වදන් පාලි භාෂාවෙන් ඔබ වෙත ගෙන ආවේ අපගේ කල්‍යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද හපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ. මේ උතුම් ධර්ම දානමය පින් අපගේ වන්දනීය දේශකයාණන් වහන්සේට අත් වේවා. ප්‍රාර්ථනා පරිදි සසර පැතුම් ඉටු වේවා. ඔබ සැමට තෙරුවන් සරණයි.